Bad trip ang puta. Nag-aantay ng biyaya sa nasa taas tayo lahat. Dun sa nurse gagi, napapatayan din. Macro boy, dito lang. Dito lang muna boy, wala pa pumapasok. Tara boy, kabila. Kabila, pamid. Dito lang, wala pa pumapasok. Chaos pa nasa loob. Dito lang. Tara, par tayo. Par. Par lang. Dito lang ha, sa taas lang. Wala pa sila kalaban dyan. Okay, dito lang. Katin natin yung ano dyan. May pumasok ni Murad. Ito lang. Kag. Wala, makikliban tayo dito ah. Okay, dito lang muna. Tuwak mo sila. Okay, dito lang. 3, 2, baba. Baba, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Balik na after combo. Balik na, chain. Balik na. Takbo boy, takbo. Ready, 1. Up. Baba. Reso mo champion Nix oh. Para may reso ka. Wait, Manix. Bluey. Ayun oh, ready, chain. Up. Na-BA na ako, taka. Ready. Nakapareso. Walang BA boy, Hindi na BA. Wala pa siya na reso. Tara dito, compress. Pamit tayo boy. Oh, Miss siya. Naka-off pa. Sige. Macro. Tara. Tara pa, ano tayo, macro. Dito lang sa baba. Tingnan niyo rotate yung camera niya. Tingnan ko yung kalaban eh. Dito lang muna. Message. Tara, macro. Jer, Sino? Tara, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Atras. Atras lang ha. Tara, balik, ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Yung madapa ibigay ako niyan, no? Ready, combo. Up. Atras boy, atras. Ready, 1. Up. Layo na ako eh. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy. IC, isa pa, ready, 1. Up. Bigay niyo yung mga FPS boy para tumama yung sync natin base. Okay, dito lang. CS rebit ako. Naiwa ka, boy. Din na. Tara, angat ka tayar. Pa kayo araw nga boy. Ayun, niluwanan. Bigyan mo ka muna ng gold si Koes. Asan ba kasi ako lalapit? Eto. Okay na? Tara. Apakil. Tara, pasok. Pasok kayo lahat boy. Pasok kayo. Okay, MH base. MH. Dali. Wala. Tara, macro lang. Macro lang, andiyan kayo sa angat kagad boy. Wala magpapaiwan ha. Angat muna. Ready, 1. Up, balik. Ready, combo. Up, ready, chain. Up, atras sa angat. Ina mo. Grabe ko. Hindi ko muna pala binalikan. Apak mid boy. Apak mid. Apak mid. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Sige, dito lang, portal lang gagalaw 8, 7, 6, 5, 4. Sisribit naman, base. 2, 1, ready, combo. Up. Labas na lang, boy. Labas. Puta, walang nag-sisribit. Aray nyo! Tangay na. Hirap, boy Ano yun? Pakila. Sige, sisribit lang sana, base. Papalaga natin sa portal sana yun. Labas. Pakil, boy. Apak mid. Pasok. Labas. Labas muna. Bibigay kayo ng ano, boy. Labas muna, babalikan natin. Apak mid. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. Ito, 8, 7. Sige, CS rebit lang. 6, 5. Palag to 4, 3, 2, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up.
ready, chain. Up, linis to ha. IC, sa likod oh, sa likod, IC ha. Ready, combo. Up, ready, 1. Up, oh, labas na macro. Lumabas ba yung macro? Natin namatay. Oh, pasok kayo mid. Bilis, may bird naman kayo eh. Pasok mid. BL ka lang, di pa napindot kanina. Ayop. Kikiam nga ni. Wala pang BL yun, no? Tumigaw eh. Macro. Tara, galaw na tayo, boy. Tara. Compress mo. Iisa Wala. lang pinindot mo, boy. BL lang kasi, putang ina yun. Kung ano pa binababs eh, no? Ito, bro. Wag, takbo. Iwanan nyo na, boy. Iwanan nyo na. Akating kayo niyan, boy. Ayun, no? I-slow kayo ng stick, oh. Okay, macro. Tawid kabila, boy. Tawid kabila. Buling kayo niyan. Tumalon sa akin, guys. Tayo FS, ah. Tara, macro. Umatay din, eh. Tara. Macro. Ayun, no? Ready, 1. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, atras na, boy. Atras na. Tang ina kasi gago, di abot, boy. Wala tayong BL. Labas na ako, boy. Labas mo na. Guys, wag kasi tumambay dyan. Gamit ka SP, kaya hindi ka nakakasabay eh. Wala kang utak eh. Mamatay ka dyan eh, apakar. 3, 2, 1, pasok. Tangina mo, nasa mid yung bata mo, gago. Kaya ako na, tangina mo, huwag na lang paglaruin kasi, boy. Tangina mo, suggest Huwag mo ka pa kasi. isipin yun, Gagi, makakasabay din yan. Trago. Tangina naman, kahit anak ko, kayang gawin niya, BL lang. Mara, boy. Taon lang yun, ah. Shit na yun. Tama na, boy. Okay na yan. Tangina, wala na tayong magagawa dyan, boy. Farming mo na nga yan. Tara, makaro. Baba. Kanan, ito, ready, 1. Up. Tapos ako. Makaro. Likod. Wala. Dito lang. Nabiinas. Tara, makaro, compress. Tara, angat tayo. Sa taas tayo. Ayoko dyan. Ano yung napopokosan yung burat. Potang, inang yan. Makaro, boy. Dito lang. Saan sila, boy? Andyan sila, eh, no? Oh, nandyan. Ayun, ready, 1. Up. So, sa akin. Hindi nang papasok. Nabiyay kayo nun. Makaro. Ako lang. Makaro, pamit tayo. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC boy, isa pa. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC boy, isa pa. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Huwag mo na. Ready, chain. Up. IC boy, isa pa. Ready, combo. Up. Ready, 1. Okay na, ubos na. Tagal natin ubusin, boy. Kapos yung damage natin, bis. Ito lang, fail tayo. Pasok ka kay Elbes, pasok ka kay El, tapos takbo kayo. Okay, wala dyan. Nagka-clashing dito sa gitna. Oh. Wala, hindi abot, Maki. Hindi tayo bababa dyan. Diyan mo FS para mabihin nila. Angat kayo dito, boy, map nyo, ha. Tingin na lang kayo sa map, ha. Ayun na problema, BA nyo. Ayun, ready. Chain, up. Kanan, kabila, dad. Andyan sila nagka-clashing. Dalihan nyo, uy. Andyan na sila. Compress. Ay, misan niya lahat. Tara, pamit tayo. LS na kayo, boy, ha. Pamit tayo. Wala pa. Okay, dito lang. Ayun. Tara, kabila. Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, isa pa. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy. Sa dulo. Ready, 1. Pareso na lang ako, bes. Pag meron siya. Ayun, namatay si Nix. Wala. Command mo, Maki. Re-revive ako. Sige, habol ako dyan. Dito lang kami. Diyan lang kayo, silipin ko lang. May akin ko S. Hawak kamay kayo dalawa. Wala. Nandito, boy. Baba, Birador, baba. Reapers, ha. Ready, Reapers 1. to, ha. Up. Nimrod nasa portal, ha. Boy, ha. Huwag na, balik. Andiyan, papunta na. Patulak na sa inyo, boy. Taas, tabutangin na kayo. Lock ko. Okay na, boy. Nabutan sila ng chaos. Tara, madam. Dito lang tayo, madam. Diputan nyo na lang yan. Diput sa dulo. Kaya nga, naghanap nga ako, eh.
Doon sa dulo, meron doon. Hindi, makakaiwas naman eh. Tara, madam, madam. Paportal tayo. Balik tayo, madam. Papatay pa nga ni... PSP kayo ni Kitty, SPSP kayo para di kayo mamatay. Tara, madam. Labas ka na portal. Gamitin niyo yung cards niyo. Tapos angat ulit. Okay na? Apakar. 3, 2, 1, pasok. Okay na kasi mabagal na nga yung loading. Inaantay pa yung command na pasok. Talagang wala talagang utak yung isa. May taga-MH, may taga-BA na sila, si Tado. Sige lang, yamin. Angat. Dito lang muna, boy. Wala tayong buff, boy. Nandyan yan, ha. Tara, 3, 2, 1, tara. CS, boy. Tara, makro. Ready, slow. Wala, isa lang to. Ready. Wala. Ready, Baba, change. baba. Up. Makro. Dito. Ready, 1. Up. Takay na lang, saan sila? Makro, angat. Nasa L sila, boy. Makro. MH, kapos. Eh, no. Compress MH, lang. Wala na. Sa baba pala. Makro. Busan nila yun, boy. Busan nila yung likod. Chain up. Okay, dito makro. Ito, ready, 1. Up. Okay, baba. Slow. Up. Makro. Angat. Ito lang. Tara, makro. Kabila tayo, boy. Par tayo. Ito, ready, 1. Up. Okay, slow na yan, ha. Tanga. Makro. Bilis. Dito, nandito, Birador, tsaka Burat. Sino hindi naka-BA? Tara, una kayo, 3, 2, tara, tulak, boy. Tulak. Tulak. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, isa pa, ready, slow. Up. Okay, makro, boy, gitna, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Dito, portal, oh. Ready, chain. Up. Oh, wala na. Likod dito, chain, oh. Atras na, boy. Atras na. Balik na dito, boy. Ang layo, ba? Bibitin yung MH natin, bis. Dito, MH tayo dito sa taas. BA ako ni Tado. Tangina mo, Tado. Okay, dito lang. Dito lang. Hindi angat yan, boy. Dito lang, wag nyo atakin. Ayun, babalik ko. Ayun, oh, BA niya yan. Ready, chain up. Oh, gago. Wala. Naka-BA Patay ka na, boy. Bakit ka mo mag-run? Dito lang, ha. Tara, par tayo. Portal 3 ito. Tara, par. Una yung di naka-BA, boy. Ready, slow. Up. Ina mo, isa. Wala. Hindi pa pumapasok, boy. Makro. Nasa L, boy. Tara. Lika dito. Baba. Compress dito sa baba, bes. Okay, compress sa baba, boy. Mix, ha. Hello. Bes, compress. Kitin. Layo mo, makro, boy. Kick mo na si KOS, boy. Nakakainis lang. Check ko na, no? Mapasok naman eh. Sabi sa inyo, eh. May stress lang kayo, eh. Portal. Ready, slow. Wag. Balik. Kakapasok lang yan. Okay, dito lang muna. Kitty rin, nakakainis, eh. Ay, si baby, oh. Wait lang, kikik ko na si KOS para dalawa. Ayun, tara, tulak. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC, boy. IC sa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Wala na. Baby, nurse ka na lang. Hintayin mo lang kami sa nurse. KOS, mag-farm ka na lang, KOS. Oh, Bigay mo yung CD kay baby. Para hindi naman magagastos. Mga karaboy. MH. Tara, baba tayo. Par tayo. Mga karo. Kaliwa. Mga karo. Tangina mo, nagpa-debuff ka pa. Ako ba sa akin ba tumutok? Wala eh. Sakto. Angat. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, si atras after chain, boy. Atras. Wala, patay tayo. Atras ka pa ba doon? Gago, laban na pag ganun, pre. Kala ko nasa dulo tayo lahat, boy. Kaya natin atrasan yan. Si baby, utang, laging late. Siya rin to, eh.
Papati kami di puta, wait Up, lang. up. Sige, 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 sige. Tara, baby dito. Wala tong ano. Walang bawas dito. Di puta. Ano yun? Sige, papayami mo rin, maghanap ng mareresen. Mag-SP, gamitin yung SP card nyo sa labas, ha? Para di kayo namamatay dyan. Baby. Apakar. Di siya nagdi-puta, patay siya sa... Oo. Pakar. Oo. 3, 2, 1, pasok. Pasok, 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 pasok. Nice one, Tado. Piling-pili mo ako. MS boy, MS. Tara, bante na boy. Bante na. Yan mo yan, boy. Hindi ako. Una kayo. Okay lang yan, no? Hindi pa ako nakabita. Tara, angat. Sige, mataas Eva neto. Si J-Web play. Makro, dito. Dito, tago nyo dito. Soksok nyo dito. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Makro. Babalik tayo, Ara. Dito lang. Ayun, wag. Atras. Atras, naka-BA kayo, boy. Tawid kabila, boy. Si Kitty. Advance na nga yung command ko, natataranta pa sa pupunta. Ang ina. Boy, MH, punta Tara, natin. tara. Wala, naliligaw eh. Wala. Yung isa FS natin, nasa na? Tara, 3, 2, tara ba? Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Isa pa, ready, atras dyan pala. Ina, boy! Sa atin umarap. Boy! Ko tayo. Ang lalad, boy! Ina, simple ng command, naliligaw kayo. Apakar. Arko, hindi sila akit nun. Maliligaw yan. Apakar, dali. 3, 2, 1, pasok. Gigit na lang naman tayo. 8, 7, 6. Sige, dito lang. 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up. Dukaw. Ready, combo. Up. Ready. Atras na, boy. Atras na. Ready, chain. Up. Labas. Wag na. Labas. Maikli ba? Napakila. Boy, may MH na ba tayo, bes? Baka naman. Lapa. Para magalaw. Okay na kay Madam Hilda. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Si Madam Hilda muna, baby, ah. Nag-up na siya. Nauna siya. Tara, 3, 2, tara, takbo tayo, boy. Takbo tayo. Hindi na makakabol yan, boy. Focus sa BA. Ito, ready, 1. Up. Ready. Angat. Ready. Combo. Chain lang. Up. Para dalawa. Makakaraw. Dito lang. Dali. Babs nyo lahat, boy. Babs nyo lahat dito. Okay, babs nyo dito. Tara, baba tayo, boy. Tara. Ay, wag. Para tayo. Para makro. Ito, atras. Buka dito. Tara. Hala, Jerry. Makro. Ganda ng pesto natin tong gago. Promise. Wala. Yamunin. Isang one lang yun. Tangina ka. Huwag kang matakot dun. Dito lang muna. Sabi sa isang one lang yun. Ubus yun. Tara, katin natin to. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Ready, 1. Up. Atras, after 1, ah. Atras. Pangatin nyo dito. Ayun, ready. Chain up. Biyan nyo, bis. Baka naman, boy. Tayo tayo. Ay, putang ina talaga. Tara, Jer. Ito, Jer. Labas ka, Jer. Pamid. Labas ka. Baba ka. Tara, Dali. pamit tayo. Baba tayo. Ready, combo. Up. Ang ina kasi. Tulala kayo. Ready, 1. Up. Ano ba yun? Ready. Atras, chain. Up. Ang ginagawa. Ready, combo. Up. Tayo, boy. Wala na, takbo nyo na yan, boy. Tang ina naman. Hindi na BA yun. O kaya mag-FS, boy. Apakil. Apak mid. Ano, burat, tsaka ano. Apak mid, 3, 2, 1, tara, pasok. Focus na mga ibis. Ay, 8, putang ina mo, nalabas ko. 7, sige lang. Okay, pasok Pasok ka. Okay, pasok ka. Okay na, pasiyas rebit lang. Tara, takbo na lang tayo, boy. Takbo na lang tayo. Bench siya. Up. Eto, atras. Ito, ready, 1 up. Yung deck, boy. Labas. Ipit tayo. Ayun, negative 60 MM para. Kawawa. Ngirap, boy. Apak mid. Up ba miss boy? CD. Sa'yo, baby. Wala. Up sa'yo. Pitik mo yan, ha. 3, 2, 1, tara, pasok. Pitik mo yan. Pag may display yan. Pitik na kasi agad. Ang Mabibili ina pa kasi. kayo. Lala. Nagsi-CS rebit pa kasi gagawin. Makakaroon muna, boy. Angat muna, bis. Wag nga kasi kayo dyan, boy, at may naghahabol sa atin. Wala, hindi. Dito lang. Makakaroon. Tara, makakaroon. Huwag na kayo mag-pull back doon, boy. May naghahanabol nga sa atin.
Paulit-ulit naman kayong sinasabihan Burat ng tsaka gano'n. burat Hindi, tsaka wala. Ito, katin natin. So, dito lang. Dito lang muna, wala pa tayong MHP. Likod! Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Sige, laban nyo boy, isa pa, ready, combo. Up. Magdikit kayo, bis. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Tangin ng talino naman nagreso sa akin. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, dad, laban. IC boy, isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Kaya yan, dad, patayan. putang ina, kakampi na Ready, lang. chain. Up. BBA pa ako, putang ina nyo. IC boy, IC, isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Sync moves pag. Chain, up. IC boy, isa pa. Ready, combo. Burat Up. mid. Tangin na, lubayan nyo na yan, gago. Meron pang kalaban, Spag. Meron pang kalaban. Stop dance. Wait lang. May kalaban po. Wala na siyang combo, wait lang. Wala na. Hintayin, combo lang yan. Combo. Pasok kayo mid. Pasok. Ay, puta, wag. Ay, madam, ba't ka nag-image? Aray mo. Wala yatang kain to mga kasama natin ngayon. Wala, revive na ako dyan, boy. Hindi nyo ako. Hindi mo patay nyo. Lag Okay, dabis. image. Aray. Alon. Sa labas ako, ah. Tara na. Ano ba? Labas nyo, boy. Labas nyo muna. Reset muna tayo, boy. Dito ka. Parang ang lalamya, boy. Papatay mo na ako sa diputa. Andiyan, malapit na ako sa diputa. Ang lalamya ng ano. Apakar. Na kami. Alright. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. Tangin na, Keyos yan, ah. Yun ang bisa atin. Ayun, Lin. Tara, di tara, makro. Ah, labas. Di tayo makatawid. Apak mid. Apak mid. 3, 2, 1, tara, pasok. Okay, mid kagad, bis. Tara, 3, 2, 1, tara, kaliwa, taas, boy, kaliwa, taas. Okay, takbo nyo lang, makro. Iwas nyo, hindi pa tayo itabal, boy, iwas nyo, malilikuran sila ng chaos. O, di ba mga tanga sila? Eto, ready, 1 up. Hindi ko sa taas. Ready, combo. Up. Takbo na, Spag. Takbo na. Asa Wala. ka ba? Ipit kami, boy. Nasa baba kami, boy. Tangin na, ito ako sa taas. Natayin ko kayo dito. Wala na. Nakabiting kami. Nandyan kayo sa baba, boy. Kaya nga eh. Paano ko tatagos dyan? Apakar. Sige lang, papatay ka sa dipota dyan, boy. Hintayin ka namin. Sige lang. Sa baba, sa taas ako. Sa R na ako. Pumasok na kayo. Tayin ko kayo sa taas. Tara. Ar tayo. Pasok. Ar. Dahil gumabol sa atin, boy, oh. Galawan nyo naman, bilisan nyo naman ang galaw. Kahit, putang ina. Lalabas tayo. Wala na mag-image, boy. Labas na. Wala, nandyan yung Nimrod. Hindi kami makakatawid. Okay, papapatay ako. Alis na yan. Dito lang. SP mo na nga lahat, boy. Ang hirap, ah. Pa-clear R, pa-clear. Apakar. Patayin niyo yung problema, bes, oh. Patayin niyo yung problema, nakaapak, oh. O, di ba? 3, 2, 1, tara, pasok, Hindi ar. namatay. Nandyan, sa loob. Pasok, ar. Wala, lumabas, bes. Pasok, ar. Andyan. Dali, wala nga. Dali. O sige, sabi mo. Ala ko MH. Ayos. Kanang muna. Huwag ko nagtuloy yan. Ay, hirap natin, boy. Ang bagal natin kumilos siya. Wala ka na, boy. Matamad ako. Ano? Serverless na ako. Tanginan to. Wait lang. Papatay kayo sa dipota, boy. Papatayin nyo na yan. Ano na dyan? Bilakad ako. Bahala kayo dyan. Ayusin nyo naman, boy. Puro labas na lang ginagawa natin. Hindi na tayo nakagalaw. Pitik nyo kasi agad, Miss Boy. Wag na muna kayo mag-CS base. Pag may umahabol sa atin, natataranta kayo, eh. SP mo na lahat, boy. Isa lang bibitaw pag nasa portal, tatakbo tayo. Apak mid. 3, 2, 1, pasok. O, MS nyo. Hindi naman nahabol yan, eh.
MS nyo, takbo kanan. Light speed lang dyan, takbo kanan. Hindi naman nahabol yan eh. Putang dali-dali ka, simple-simple nang gagawin nyo. Pwede O, natin dito kayo mag-buffs. Tangina, Mag-buffs flame. muna kayo dito. O, Buti pa sino yung mga hindi nakakaball? Chain up? O, di ba? Pakikita mo sino mga hindi nakakasunod eh. O, tara, par tayo. Sabing wag kayo magbabab doon pag may miss na light speed lang takbo na kahit yung FS takbo na rin. Ito lang. Tara baba tayo. 3, 2, 1, tara baba. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy. Ayun po. Sa likod. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Wag na, atras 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 na muna. Atras na muna boy. Angat, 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 angat. Ala tayo, Mitch. Ala tayo, Mitch. Angat, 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 angat. Tayo, Sige, Mitch. pitik mo na, bes. Pitik mo na. Yaman mo na may one. Ready, one up. Yaman na may one, madam. Nasa baba pa si baby. Oh. Nagdo-double MH kasi kayo, bes. Di kayo nasunod. Nakakaroboy. Tayo, Mitch. Diba? Pagdating nakalabas tayo, wala na tayong MH. Dito lang boy, ayun, binabantayan tayo, binalikan tayo. Nahihirapan yung isang epis. Nakakaroboy. Dito lang. Sinundan nila. Dito lang ha. Tago nga kayo boy. Tago nga kayo para hindi mga... Pupunta sa portal yan. Nandun yung dalawa eh. Cut natin to ha. Cut natin to ha. 3, 2, 1. Tara baba. Ready 1. Up. Salin no. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Salin. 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 Ready 1. Up. Ready. Combo. Up. Ito. Hindi mapatay bis. Ready. Chain. Up, angat, angat, angat na muna boy, angat na muna, angat na muna, angat na muna, angat na muna, wag na habol. Baby! Puta. Mister niyo ako, bis. Ang lilikot ang puta, ang ligalig. Makakro lang boy. Kaklas dito. Makakro lang, tayo natin KS, may ipit tayo dyan eh. Tara, 3, 2, 1, tara baba, ready 1. Up, likod lang ha, ready combo. Up, ready, chain. Up, ready, IC boy ha. IC after chain ha, ready 1. Up, Iwo ko ready, pa. combo. Up, ready, chain. Up. Tangina mo Atras na, ba? atras na, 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 Powerboy. Atras na, atras na, Tangina mo, atras na. bakla. Atras na, atras na, atras na. Elis boy, Elis, Elis kayo dito, Elis kayo dito. Ako, boy. Nabigay nga rin ako eh. Tara, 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 par. Eh, Angat, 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 chain up. asa ka, boy. Angat, angat, pamid tayo, boy, pamid tayo, takbo tayo. Pa tayo. Pwede na to. Makro. Okay, dito lang. Dito lang. Okay, dito lang. Kalma lang. Wala na iwo ko, boy. Ilang, pawalay muna natin. Wala pa, hindi pa pumapasok. Wala na to, boy. Kabila ka ba? Kabila. Nakabiyak ko eh. Ako din. Kabila. Makakarababa tayo. 3, 2, 1, tara baba. Burat yan ah. Ayun already. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC boy ha. Isa pa. Ready. 1. Gara ng cancel. Patay kayo. Ah, shit. Walang galaw. Tayo natin. Naka-BA pala. Naka-BA din pala kayo. Di tayo maagalaw dyan. Pag naka-BA tayo. Apakail. Apakail. 3, 2, 1. Pasok. MH ah. Okay, Tara takbo na, na boy. agad. Sus. Baby, pitik mo na lang. Wala ka ba? Wala ka rin? Meron ka na bang pala? Wala ka ba? Balikan natin na putang ng mga to. Makukulit. Ang lap. Makakaroon. Baps mo na kayo, boy. Sino ba yan? Sino kasama ba? Tara, 3, 2, tara, balik. Balik, nakabiya ko ah. Okay, boy. Ako bala. Balik. Ready. Slow. Wala, lumabas. Lumabas. Baba tayo, boy. Baba tayo. Elis dito sa baba. Sa lower lang. Lower lang. Okay. Makakaroon.
Makakara. Makakara. May MP sa taas, ah. Tara, ready, one. Up. Wala naman eh. Angat. Baba. Main. Makakara. Nabi ka? Ito lang, baba lang, LF kaya. Sige, ako Nasa bababa labas ako. pa. Nasa labas pa. Wait lang. Sige, sabi mo lang, pag ano, ako pa. Dito lang, boy. Dito lang muna. Wala pa. Nagpipigay sa labas yung mga tang. Matatanda na yata yung mga yan eh. Tangina. Para swordsman, no? Pag matatanda mo. May mga rayuman, ano? Tara, angat nga tayo, boy. Angat sa hagdan, ha? Kanang hagdan. Angat sa kanang hagdan, boy. Angat sa kanang hagdan, boy. Ayan o. Angat. Tawid tayo, kabila, boy. Ano Tatawid. kabila? Kabila. May ipit tayo dyan, boy. 3, 2, tara. Kabila. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Ganoon. Ay, si boy. Isa pa. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, takbo muna. Atras konti. Ready, 1. Up. Ayan pa boy. Ayan sa Ready. likod. Combo. SP nyo Up. na pa yan. Tara na. Wala na. Takbo nyo na. Punta May natin sa portal dyan sa gilid. May portal dyan sa kaliwa, boy. Napakombo lang ako. May portal dyan sa kaliwa. Wait. Tangina, Maki. Huwag ka umiwalay sa amin ni Dad, boy. Tatlo Nagulat lang nga talaga ako. tayo nagsising. Tangina ka. Doon ka pa bumaba. Apakar, boy. Mahuhuli na ako. Tanga. Saan ako bababa? Apakar. 3, 2, 1. Putang ina mo. Namatay ako, base 8. Tangina lang yan. 7, Higi pa lang to boy. 6, 5, 5, 4, Bago nabiyo ako. 3, 2. 2, 1. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay. Dito IC na boy. to. Isa pa. Ready, combo. Up. Okay. Nandito ako, boy. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay. IC boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Putang ina mo. Double dead ako, boy. Okay. Dyan lang. Tapos ako. Okay, pasok kayo dito boy. Tang ina mo. Nabiyay pa ako niya. Nabiyay pa tayo, Boy, boy. saan kayo pupunta? Tinatad. Labas muna tayo, boy. Labas muna tayo. Tangina mo. Tinatad tayo ng BA, boy. Di ba't ako maagalaw din, boy? Wala rin ako MS, eh. Hapak mid. 3, 2, tara, pasok. Pasok mid, 8, 7, Wow, BA 6, agad. Nice. 5, 4. CS repeat naman, boy. 3, Wag na. 2, ready, combo. Up, ready. 1, up, ready, chain. Ayan Up. na boy, palusob na sila boy. Ay, si boy, isa pa. Gilid, pensan nyo, ready. 1, up, ready, combo. Up, ready, chain. Up. Ay, si boy, isa pa. Wala. Tangina, hirap tayo, boy. Wala ka kayong MX, wala rin nagbabobs. Wala na boy, tatambakan tayo sa MMR nito. Okay lang yan. Wala tayong magagawa. Ganun talaga. Apakar. Apakar, up sa'yo, Madam Hilda. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok, Ar. Tara, takbo. Bago ko yung Mitch. Tara, yung MX. Sige lang. Angat tayo. Angat tayo. Ito lang kayo nasa baba, kita nyo. Okay, tara, babayin natin. Tara, tulak natin. Tara. Tara, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Wala, takbo nyo muna, boy. Takbo nyo na. Wala ako nang makabot. Nakaliban kay Maki. Si Maki na BA. Apakar. Di tayo makabol, boy. Sabay kayo, bis. GR, clear. 3, 2, tara, pasok. Tangina, kanya-kanya tayong galaw, eh. Ayun, binibigay na nga tayo sa portal, oh. Tatas ako, Tara. Gante na, boy. Asahan nyo, guys? Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Ay, si boy. Isa pa. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Makakro ko, boy. Ready. Chain. Atras na. Angat na kagad sa taas, boy. Tangina, nakabihin na naman tayo, mga. Hirap tayo. Nare-resto pa yung EFS. May mayo.
Ito, patay mo Makro boy, to. tara baba tayo, chain. Up. Tara, ready, Ayan na, one. ayan na Up. sila. Atras, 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 atras. Takbo nyo na boy, patay na ako, bis. Patay Ta- na kayo, boy. Mga atras Takbo na nyo na, talaga takbo nyo yan. na, takbo nyo na, takbo nyo na. Labas na ako, boy. Lang spag. Patay na yung may iba eh. Nabuhay pa yun dun. Patuloy tayo lahat. Gagi. Nireso, pre. Boom. Kaya sa kayo. Labas Wala. Ay, na. agaw. Ano ba? Wait lang, Madam Hilda. Asa labas na kayo? Pakila. Emis agad ah. Emis agad 3, 2, 1, tara pasok. Mga Okay, taka emis na, agad. Takbo na, pinipili ko takbo ka na, takbo na, problema. takbo na, takbo na, takbo na. Content kayo, ah. Takbo na, yan mo yan. Porta ka naman yan. Okay, dito lang sa taas, sa taas lang. Taka na, content lang eh. Piling-pili ako, gago. Ito, ready, one up. Ready. Oh, di Oh, ba? bobo. Bobo. Oo, mura ka. Hindi ka na makasabay. Content Emis ka, man. baby. Nagalaw. May iwan tayo, ayun, no. Tayo nag-aabulan, eh. Yan na, gabal na sila, boy. Tara, baba tayo dito, boy. Dikit. One up. Ready, chain. Up. Boy, Makro, delay. pamid. Mid. Wala dyan, sar. Patay light speed, ah. Gilan, dito muna, boy. Mainig muna lahat, please. Dito muna. Elis na kayo. May kanyang galaw tayo, eh. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Diretso portal, ah. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, linis boy. IC, ah. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC boy. Isa pa, ready, 1. Combo. Up. Likod, ready, chain. Up. Dito spag. Wala na. Wala, labas na tayo, boy. Ang layo mo, bis. Wala nang makasing, boy. Pag namatay yung dalawa. Hirap tayo. Apak. Apak. SP tayo ah. SP ah. 3 to SP ah. Apakar. Ito naman, makikinig na lang kayo, boy. Advance yung salita ko. Puking ina. Tara, apakar, boy. 3, 2, 1, pasok. Tangin na, 3 yung makakap, bago. Takbo Kaya na, ka, boy. boy. Tangin Dalihan na. nyo. Delay tayo sa inyo, boy. Advance yung sinasabi ko, mga boy. Pop. Kanan. Tangin na yan. Makikinig na lang kayo, boy. Di nyo pa magawa. Makro, boy. Dito lang. Ayun, oh. Tara, makro. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Biing ako. Tanga, nakabiing na ako, bobo. Tara, makro. Kailangan kay likod. Putang ina, hindi ko nakita. Toing. Content din tayo, gago. Dali tayo ni Anton. Apakar. Dahil kasi ano, hindi rin sila makasabay. May dahil nang ako makahabol sa atin, boy. Di pa sila makasabay sa sinasabi ko. Apak mid. 3, 2, 1, pasok. Agad. Advance na yung sinasabi ko, boy. Ba? Uy, nabuhay. Sinasabi ko na nga muna yung gagawin niyo, boy. Ayun, No, oh. ready, chain. Up. Okay, kahit walang bab. So, angat na muna, boy. Maipit na tayo, boy. Angat na. Tara, par tayo. Yung gala ng mga FPS nila, oh, sa atin lang nakapokus. Tara, baba. Matagal na ito, ready, slow. Up, ready, combo. Up, ready. Dito lang ha, chain. Up, dito lang, ready, 1. Up, IC boy, isa pa, ready, combo. Up, ready, 1. Hello, DC Up, pa. ready, chain. Up, okay, laban nyo boy, isa pa, ready, combo. Up, sa gitna boy, magtabi kayo boy, huwag kayong freestyle base. Ready, chain. Up, kaya nyo busin yan eh. Okay, oh, dito, revive na ako. DC. Revive na ka. Kainis, ah. Diyan pa kayo, Dad. Labas kami. Sige, labas kayo.
Daboy, papasok na. Hintayin ka namin. Bakit ng patch ngayon? Bilang. Saan kayo boy? Hindi. Oh, nurse. Dito ako sa nurse boy. Nantay ka. Apakar. Apak mid. Apakar. Apakar. Sasabay ko muna dito isang beses. Boy. Liligaw muna natin. Apak lang ha. 3, 2, 1. Tara. Pasok. Pasok. MH agad ha. MH agad boy. Una tayo. MH agad. Una tayo. Makro. Kanan. Kanan muna. Ready, one up. PA ka? Hindi mo binilangan. Yeah. Dito lang. Bain yan yung ICX. Dahil kasi naiwan ba yan, chain up? Problema. Bobo. Makara. Baba tayo, boy. Kaliwa. Wala, sa L tayo, boy. Okay. Wala nga, dito lang. Tangay na. Ano ba? Di ba? Dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara, angat. Angat, no? Ready? 1, up. Okay. Makro. Dito. Harap na to, ha. Sige, palag natin. Makro, tara. Ito, ready. Makro. Skating. Kaliwa, ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, sync nyo, boy. IC. Isa pa, ready, 1, up. Ready, combo. Up. Hello. Makro na. Baba tayo, boy. Bababa na yan, boy. Bababa na yan. Nandiyan na yung chaos, oh. Baba. Ready, chain up. Tama, makro. Makro. Ito lang, LSK, boy. Sa kabila yata, eh. Nasa. Uy. Tara, makro. Makro ka, boy. Sunod lang kayo sa makro ko. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Okay, konti to, ready. Chain. Up. IC, boy. Konti lang namatay doon. Umarap Okay, na takbo kami. na ako, boy. Wala akong BA. Wag ako! Putang ina mo, Anton. Galit na galit ka, Pakel. Tangina niya, sakil yung reverse to. 3, 2, 1, pasok. MH. Meron? Wala. Uy, Baby, meron ka, wala. busin tayo ng Harwin dyan. Bahala kayo. Makro, angat lang. Angat lang. Bago City pala yung pinadrop ko. Okay, dito lang. Tara, pamit tayo. Pamit tayo. Pamit. Makro. Tara tayo. Okay, sundan nyo lang yung macro, boy. Lumilingon-lingon kasi ako kung nasan, eh. Ito, ready, chain. Up. Macro lang. Maipit kayo, boy. Wait lang, maipit kayo dyan. Clash. Tara, Reapers. 3, 2, tara, baba. Sabit kasi na yung munod. Ay, chaos, eh. Ayun, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. Ano ba, boss? Chain. Pre, Up. na tayo dapat Pumasok. nagsaslow, no? Wala. Hindi umabot. Hindi nabitaw. Ito ako. Bitaw ako. Hindi ako nakabitaw. Damage nga ako. Nagkas lang. Apakil. 3, 2, 1, pasok. Mitch. Damage, Okay, boy. miss na lang, boy. Sige. Sige lang. Yaman na. Okay lang yan. BA nyo na yan. Kasi nahabol na tayo, eh. Okay na yan. Ayun, Yan. already chain. Up. Patay kayong dalawa, bobo. Pinulo niya. Content yarn. Makara. Tangina mo, iyakin.
Isang parte kayo mga tanga. So, ready, 1. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Wala na. Balik na pinanggalingan, boy. Si baby may sariling kalaro eh. Sige boy, Takbo na palagan mo tayo, to. boy. Jer, palagan mo. Pasok, ready, 1. Up. Ayun, ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Dapat dinalasin natin dapat sa masikip tayo, bes. Pagpapalag tayo dyan, boy. Kasi naka-BA na tayo yung iba eh. Ba't masikip maluwag ba to, gagi? Dito Iwan kami dapat dito. to. Sa fence, pakliban sana yung mga habol dun, boy. Para yung unang makikliban na lang yung mga sumusunod sa kanila. Kaya yun. Apak mid. 3, 2, 1, pasok. BA nyo kami. Tanga, dito lang, alam mo nang gagalaw ah. Tara, nag-BA pa rin ako. Tara, takbo boy. Ano? Kaliwa boy, kaliwa. Ba't ka kaliwa? Kaliwa. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa, ready, 1. Up. Gilid lang boy, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Sige. Sige, dad. IC boy, isa pa, ready, 1. Up. Kaya to, dapat combo. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa, ready, 1. Up. Kaya yan, abot yan boy. Ready, combo. Up. Ano lang. Tawan. Ready, 1. Ready, chain. Up. Gago sa inyo na nakarap. Takbo, ready, 1. Ready, combo. SP na. Gago, marap na sa inyo boy. Dispag, sali mo, tara. Wait lang. Revive ako eh. Yan. Apakarap. Sabi na MMR ko, 1930. 3, Taranto. 2, 1, pasok. Hindi man tayo napagpa-MMR ng maayos, boy. Hindi nga tayo nakagalaw ng maayos eh. Makakaro, boy. So, ready, slow, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Wala na, ako na lang buhay. Dito ako sa Nandiyan ba si Spag sa gitna? Oh? Ay, what? Sige, takbo mo lang ba na, boy? Command mo muna, boy. Ilang ako. Wait lang. Sige. Wait lang silipin ko lang Pasok kayo R. Gaming. R. Pasok. Pasok R. Total gaming. Ayaw mo. Tangina kasi pasok, hindi sabay-sabay. Seryoso kayo? Labas na. Tangina ngayon. Apakar. 3. SP kayo. Ay puta, ba't yung pumasok? Labas. Pasok R. Dali, MH, tawar, takbo na. Ay puta, balik. Combo, up. Bas. Pangit ng run natin. Putang inang yan. Tara mid, apak mid. 3. Mid. Pasok. Dito lang. 7, 6, 5, Ay, boy. 3. Combo. Up. Sige, dito lang. 1. Up. Combo ko to. Oh, ba't lumabas kayo, boy? Tara, dad. Labas na. Ayaw. Saan kayo? Apakel. Putang ina, nakakatamad. Apakel. 3, 2, 1, tara, tapusin na natin, boy. Putang ina mo, nalabas ko pa. Malas. Command mo, Maki. Sige, dito. Ay, labas ko na. Takbo, kaliwa. Ay, labas ko, gago. Kaliwa lang, ready. 1. Up. Base lang gago. Sige, dad, tara, dad. Pakit, akit. Sabay tayo. Ready, combo. Nawala, gago. Nalabas. 1. Akit na. Patay na. Tara, Kitty. Ready, combo. Up.
Baba, akit na Kitty ulit. Akit na ulit, Kitty. Bye bye dyan. Oo, dito kami sa taas. Kaliwa. Yun lang. Kaliwa. Wait lang. Okay. Kaliwa kami. Tara, Kitty, dito ka lang. Lang ah. Andiyan kayo. Oo, May kaliwa epes. kami. Wala kayo epes daw. Wala. Left, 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 left. Left portal. Oo. Left, Ah, left. Tapos left. punta kayo pa mid boy. Punta kayo pa mid. Dapak mid, dapak mid. Punta ka mid. 3, Saka 2, 1, pasok. Emit agad ah. Emit agad, emit agad, emit agad. Tangin, ang dami na ng epes oh. Baby, talagang maiiwan ka na lang talaga. Wala talaga maraming Combo, Kitty, umahabol bis. Ready, 1. Up. Ayun oh, ready ko. Ready combo. Up. Tangina nyo. In. Up. Si. Ready 1. Up. Huwag mo ko i-res, oh. Huwag mo ko i-res. Ready combo. Up. Ready. Chain. Up. Minto. Ako na lang. Ano mo ka man, namatay ako boy. Tangin na, epal si Jude eh. Boy, klibang ka dyan boy. Namatay ka? Dito rin ako. Dito pa rin ako, boy. Kaya apak mid, apak mid, apak Tara, mid. Nixie. Tara, Nixie. Sabay mo eh. Ano ko? Kambo ko. Apak mid. Apak mid. Dito lang ako. Apak lang ah. Okay, 3, 2, 1, pasok. Okay, babagalan ko na nga boy. Talagang wala eh. O, talaga ka nakat sa kanan, nakat sa kanan, nakat sa kanan, nakat sa kanan. Angat, putang ina mo, may chaos. Sige, takbo lang, takbo lang, takbo lang. Hindi tayo itabol dyan boy. Hindi naman kayo Yung mga nagdalawang buff sa portal, aabutin talaga niyan boy. Dito lang, makaro lang. Diba? Ako na. Saan Eh, ba kayo? tara, ready, chain. May map ka boy. Chain. Yung mga nagdadalawang buff sa portal boy, aabutin yan. Lang, remix tayo dito. Tara, makaro. Makaro. Pabalik, par. Natatanga na yung karakter. Dito lang ah. Kabilang side nga boy. Kabilang side nga tayo. Ayun o. Ready. 1. Baba. Ready 1. Up. Inahabol yan sila. Ready. Combo. Up. Angat. Ready chain. Up. Higis na. Alat ah. Alat. Ang galang laro natin ngayon. Apak mid. Okay. Apak mid. Dali. 3, 2, 1. Pasok. MH. Kaliwa. So, may CS rebit ka agad doon sa MH lang muna, bis. Ang hirap ba nun intindihin? MH lang muna gagawin nyo. Ayun na, ready 1. Up. Ready. Chain. Up. Ising oh. Ready. Combo. Up. Ready. Slow. Tara, angat. Tabi kasi ako boy. Angat. Tayo yung nahabol boy oh. Hindi nyo napapansin boy. Kumanid lang talaga kayo. Mahabol ah. Ala, minto. So, dito na, ready combo. Up. Grabe ka muna. Tang inan, kunat. Wala kang epes. Gago. Ulit yan, gago. Hindi na ako pinapansin ni Tara boy. Tang ina, pansinin natin. Ulit eh. Sa portal. Wala. Makakaraw. Pamit tayo. Pamit tayo boy. Ito, ready. 1. Up. Atras after 1 ah. Atras after 1 boy. Atras. Balik boy. Atras. Dito lang sa taas. Sa taas lang. Yo pa. Sayang yung barito. Tara, 3, 2, tara pa portal mid. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy. After chain. Sa pa. Ready 1. Gago. Patay kayo bis. Tatakbo tayo kay Chika. May portal dito. Mamatay talaga boy. Di naman nawawala ng BA eh. Ang daming umabot sa ating epis. Gago. Sorry, may ibang guild eh. Ibang guildo. Tatlong Apakar. Dali. 3, 2, 1. Tara pasok.
Wala, hindi Ayan, rin kasi sino? makakasunod kahit iligaw ko, boy. Sige, MS, takbo na, takbo na, takbo na. Kahit iligaw ko, boy. Advance yung Ayan. sinasabi ko kasi, bes, hindi nag-SP yung iba, pumapasok pa. Napasama yung pagpo-post mo, boy. Gago, ikaw mahilig mag-post, tanga. Bobo ka ba? Pakialam Ito ko lang. sa... Ayun na, ready chain. Up. Bobo, abot yan, boy. Taka ka ba, boy? Karama, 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 kinig kayo, boy. Sunod kayo, boy. Baby, patay daw to. Nakakaroon, boy, ba't sinang baby na nandun? MH ah. Compress tayo, baba. Tara, 3. Wala tayo MH MH, eh. MH, MH sa baby. Nag-aabangan kasi kayo. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Wala. Kanan. Ready, chain. Up. Ready, ito, slow. Up. Kasama niya eh. Makro. Dito yan, boy. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Likod. Makro. Ready, chain. Up. Wala na. Tara, dad. Pag umabol. Tara. Ready. Tara. Ayun, gagi. Patay mo. Katamad. Tangina. Tara. Yan. Wag. Ginatak ko lang pa eh. Ginatak ko lang. Tara, padipota na tayo dito. Padipota tayo dito. Hintayin niya kami dyan. Papatay na kami. Patay nga iba. Gago. Gago. Yung tumama, bis. Ay, malat. Sunog. Yan. Ayaw tumama ng mga walang ya. Kaya arapa. Okay lang yan. Talaga may araw na Tara, Ripas maalat. boy. Klase na lang kaya natin Ripas sa end. Tara. Pakil. Sige, Napagbibigyan. makikinig ako sa'yo, boy. Tara, 3, 2, 1, pasok. 8, Gago. 7, 6, 5, Klase natin. 4, boy. habol. 3, 2, ready, 1. Up, ready, combo. Up, ready. Bababa yan ha, makaro ka lang ha, chain up. Bababa yan, isa pa, ready, 1. Up, ready, combo. Up, ready, chain. Up. Okay, laban nyo na Maglaro na lang tayo. Laban nyo lang. Sige, revive mo na lahat. Laro na lang natin muna. Maalat ngayon. Okay, laro na lang natin. Apakil. Tara, 3, 2, 1, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up. Abot yan, boy. Ready, chain. Angat. Tangina mo, Gio. O, dito lang. Bababa na, boy. Bababa. Chain up. Ito yung arrow, no? Tanga. Ready, 1 up. Ito pa yung QX, oh. Ready. Slow. Up. O, tangina mo. Dami na nilang FS, boy. Oh boy. Ito. Kaliwa muna tayo, boy. Kaliwa muna tayo. Wag yan boy. Kaliwa muna. Pwesto lang. Huwag niyo lang silipin. Dito lang. Huwag kayo magpatake ni Nixie. Dumidiskarte yan siya. Ayan mo siya. Tara, para tayo, boy. Burat to, nakabigay ba kayo? Oh, ano, sa tingin mo? Tara, ready, DOD. DOD. Ready, DOD. Tara, dive, DOD. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, atras, boy. Ice boy. Isa pa, ready. Combo. Up. Ready na, boy. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay. Ice Maki. Isa pa, ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Di mga tira gago. Ito mo, labas. Di tayo mga nakabigay tayo, eh. Wala na. Nice din. Okay lang yun. Bahala na kayo dyan boy. 4-10. Wait lang, wag ka muna maglagat, ah. Hindi ka mag-RBB, Maki? Lakad ako dun. 1940. Gamit mo na lang yan kaya ano. Hindi, gagamitin ko yun. Pag hindi nadagdag sa ano ko, MMR. Sandaan. Sa akin nga, bawas, eh. 4-10.
Di makabili ng board. Expired yung board. Ba't di ka makabili ng board? Bakit? Ay, bobo. Kala ko 300 pa ipin yan. Wait nga. Gago. Sa akin, tapapan lang. Bili ko ng CD to, Jer. Sige, bili mo ng CD. Wait lang. Pasa ko muna kay Madam Wilda. Wait lang, boy. Gago, hindi mo sinabi kanina, Nix. Wait lang, papalit ako. Alat ng galawan natin ngayon, boy. Ang pangit. Dahil na. Lahat na ng guild na may taga-habol na FS. Pag guild nga. Gagawin niyo, boy. Na simpleng instruction lang na mag-ESP tayo sa labas, di nyo nasusunod. Mahirapan tayo niyan, boy. Tara, tatlo tayo na yung laki. Bakit tayo RBB? Blue tayo. Blue tayo. Bakit tayo dito? Tignan mo, pati sa kulay natin, may taga-habol yan. Blue tayo, blue. Wait kayo, boy. Bukas, kain muna kayo, bis, pag ano. Gago to si Nix, hindi sinabi ka agad. Eh. Nahabol ka, Nix. Nahabol ka ng MMR. Nabuta ka ng deck eh, no? Portal gaming lang. Hindi naman namamatay sa labas. Sali ako, Madam Hilda. Laki pa rin pala ng lamang mo. Basta leader. Archer. Ang laki na ng lamang ng Archer. Pero kaya pa to. Eh, konti lang yan. Kanina nga, 20 minutes remaining. Ganyan na yung MMR. 1. Oo, hindi na nga siya nakakin. Kaso hindi rin tayo makagalaw ng maayos. Gawa na na-delay. Hindi ko alam kung problema sa makroan ng FS kung papakiramdaman sila mag-MH. Minsan may MH naman pala, tinitipid pa. Diba? Mahirapan tayo niyan, boy. Oh, yun yung nakikita ko. Bago kaya na bullying. Kasi marami pumaba pa yung buwan. Basta makalikit lang tayo dyan, gagi. Kung mag-alternate nga kasi kayo, baby, ni Madam Hilda.